maluk jornalista sira, la haluha mós dadeer di'ak ba ekipa sira hotu. Maluk sira husi Asaun Aas ninian, ne'ebé mak ohin dala ida tan ita haliburan iha kampu ida-ne'e. Ita hakarak atu fó nafatin ita ninia mensajen sira ba iha ita ninia na'i deputadu sira ho deputada sira, atu bele hanoin tetu didi'ak fila fali desizaun sira ne'ebé maka durante ne'e sira fó sai ona. Tanba ida-ne'e, dala ida tan, husi kampu ida-ne'e, Asaun Aas ho ninia funsionáriu sira hakarak atu deklara tan dala ida. Ha'u hanoin iha fatin ida-ne'e la'ós de'it husi ami, maibé ho aliadu sira, fórum sira hotu, depois estudante, inklui mós ho aliadu sira seluk. Hakarak atu fó nafatin ami ninia hanoin, paresér balu, para atu bele deputadu, deputada sira atu bele tetu dala ida tan ba oin oinsá mak atu deside kompra veíkulu sira ne'ebé mak ba iha sira. Tanba ne'e hodi hakarak tempu, ha'u hanoin ha'u sei entrega ba iha portavós, sei lee deklarasaun balu. Para ida-ne'e la'ós de'it fó hanoin ba iha deputadu, deputada sira, maibé ba ita ninia órgaun ne'ebé mak sei promulga, no mós sei fó aseitasaun ka aprova, hanesan ita ninia prezidente, ita ninia tribunál, atu bele haree fila fali. Klaru katak proposta ida-ne'e ne'ebé maka hato'o husi Parlamentu, ha'u hanoin iha órgaun sira seluk atu tetu ida-ne'e. Para atu bele haree fila fali, oinsá maka sira ninia hanoin ka sira ninia haree ba situasaun reál iha kontestu Timor nian. Liuliu durante ne'e ita hatene, ita rona, sosiedade hotu-hotu bele hapara, wainhira ita ko'alia termus ida, liuliu ba ita-nia Orsamentu Jerál do Estadu ka ou orsamentu Estadu ninian ne'e, tama iha faze ida ne'ebé maka ita bele hatete dehan fiscal cliff, katuk monu tun ba rai naruk, tanba ne'e ita presiza atu haree hamutuk. Entaun, ha'u sei entrega ba iha portavós, sei lee deklarasaun ba loron ohin nian. Tempu no fatin ha'u entrega. Konferénsia imprensa. La nesesáriu Parlamentu sosa kareta, maibé tenke fó prioridade ba programa esensiál ba povu nia moris. Relasiona ho polítika Parlamentu Nasionál ne'ebé aprova osan sosa kareta 65 ba deputadu sira ho montante osan hamutuk millaun 4.2. Nu'udar organizasaun direitus umanus konsidera la nesesáriu sosa kareta ba deputadu sira iha tempu ne'ebé povu Timor-Leste enfrenta hela kiak multidimensionál, porsentu 41.8, no malnutrisaun porsentu 47.1, no dezempregu porsentu 5.1. No dependénsia boot ba fundu petrolíferu, dezafiu sosa kareta la kontribui ba estabilidade nasionál, liuliu sustentabilidade Estadu nian tanba gastu desnesesáriu. Dadus monitorizasaun haat períodu tinan 2024 iha munisípiu Baucau, Viqueque, Aileu, Ainaro no Ermera, iha suku 50. Asuntu bee moos husi uma-kain 66.363, husi uma-kain porsentu 70. Asesu ona kanalizasaun, uma-kain porsentu 15, kontinua asesu bee matan ho mota, no uma-kain 15 kontinua asesu bee posu. Setór agrikultura, husi suku 50, totál irrigasaun 54, irrigasaun kondisaun di'ak 11, no irrigasaun kondisaun la di'ak 43. Totál tratór 28, kondisaun tratór di'ak 18 no kondisaun la di'ak 10. No setór saúde, iha suku 50, postu saúde 41, postu saúde ne'ebé asesu bee moos 37, no seidauk asesu bee moos di'ak 13. Iha postu saúde 31 iha ai-moruk sufisiente, no iha postu saúde 10 mak menus ai-moruk. Parlamentu Nasionál, órgaun soberanu daruak, iha ne'ebé deputadu sira hola knaar nu'udar reprezentante povu tenke diskute ho governu tau prioridade orsamentál, tenke orienta no responde ba problema báziku ne'ebé kontinua sai problemátiku. Saúde, edukasaun, infraestrutura, agrikultura no uma dignu, hodi responde ba nesesidade povu Timor-Leste nian. Situasaun hirak iha leten ilustra hela povu Timor-Leste moris iha injustisa nia laran. Kontribui maka'as husi polítika públika ne'ebé diskriminativu, polítika públika ne'ebé la inkluzivu, husik hamosu fitar violasaun direitus umanus no liberdade fundamentál sidadaun sira. Rekomendasaun. Ida, husu ba Parlamentu Nasionál, imediatamente tenke kansela sosa kareta ba deputadu sira. Rua, husu Parlamentu Nasionál, osan kareta nian aloka fali ba propriedade povu nian hanesan saúde, edukasaun, infraestrutura, infraestrutura bázika no agrikultura. Tolu, deputadu sira tenke hatudu ezemplu responsabilidade jestaun finanseiru no hatudu solidariedade ba povu. Haat, husu Parlamentu Nasionál prodús polítika públika tenke orienta ho objetivu prinsipál ba garante bem-estar povu nian. Tuir Konstituisaun artigu 6, ne'ebé deskreve kona-ba objetivu jerál ita-nia rai. Lima, Parlamentu tenke garante transparénsia iha orsamentu hotu no fó asesu ba sosiedade sivíl. Deputadu atu serví ba povu, la'ós sosa kareta. Prioridade ba povu, edukasaun, saúde, servisu, la'ós sosa kareta. Dili, 12 de setembro de 2025, portavós Afonso Dias Mendonça, kódigu Brigadeiro Ramelau. Obrigadu barak ba Onfo. Tuir fila fali mai, ha'u hanoin ha'u fó biban ba iha maluk jornalista sira, karik ita-boot sira iha perguntas ruma, ha'u hanoin biban ida-ne'e bele entrega ba ita-boot sira. Di'ak, ha'u hanoin iha ne'e, iha vise mós iha ne'e, iha koordenadór sira mós iha ne'e. Ha'u hakarak atu hatán pergunta sira-ne'e. Iha, ha'u lakohi atu hatete dehan sé, maibé asisténsia téknika sira balu mós hatete katak osan ida ne'ebé mak aloka hodi sosa kareta ne'e, ne'e item ida ne'ebé kuandu ita haree dehan ki'ik. Inklui, se ha'u la sala, ita notísia ne'ebé mak ita asesu mós, ba prezidente hatete dehan ida-ne'e ki'ikoan. Entaun, ita haree fila fali dehan, se ida boot sira seluk ne'e mak ida ne'ebé. Boot sira seluk ne'e imi labele atu haree para atu bele kansela ka, ou imi atu bele redús ka. Tanba se imi husu ba sosiedade sivíl, ami la tama ba iha ne'ebá. La'ós to, la tama ba iha ne'ebá. Onestu de'it, wainhira kuandu ita ko'alia dehan konvida hodi ba diskute iha be edifísiu boot ida tesi ba sorin ne'ebá, be Aitara Clara ninian ne'e, finansas ninian ne'e. Ne'e dala ruma ne'e, atu bele dehan coret buat ki'ikoan, ki'ikoan hanesan água sira-ne'e, coret buat sira-ne'e. Maibé ita atu haree iha buat boot sira-ne'e ita la haree. Ha'u fó ezemplu ida, dala ruma bele haree fila fali, osan sira ne'ebé mak selu ba ema sira tékniku sira-ne'e. Será que ida-ne'e relevante ka lae? Selu ba iha sira, sira prodús saida? Agora, se hanesan ohin perguntas liga ba iha saúde ninian, klaru katak ha'u hanoin iha tinan hira ba kotuk, ita-boot sira haree, ha'u hanoin sosiedade tomak, sosiedade tomak, la'ós sosiedade sivíl. Aloka orsamentu ida ne'ebé mak 6 milhões, se ha'u la sala. Maibé gastu ne'e to'o ne'ebé? Ita hili de'it kompañia ida para atu arranja ai-moruk, depois sai polémika, loos? I depois husu tan ajusta orsamentu ne'e tau tan ba. Maibé realidade ita la gasta hotu. Maibé ita fó de'it ita-nia justifikasaun ne'e, la gasta hotu tan fila fali ba kaixa Estadu. Maibé ami atu hatete dehan ida hanesan ne'e. Se fila ba kaixa Estadu signifika katak ó la iha kapasidade para atu jere orsamentu ne'e. Ó la iha kapasidade, ó husu osan halo saida? Entaun ó lalika husu, tanba ó husu tiha, aprova tiha hotu fó, maibé ó-nia jestaun ne'e ladún. Atu bele dehan ko'alia dehan servisu ba iha saúde ninian, maibé jestaun rasik la saudavel. Ida-ne'e hatudu loloos katak dehan ita la iha kapasidade. Maibé, na realidade saida? Ha'u hanoin statement ida-ne'e la'ós de'it ita hotu-hotu. Ha'u hanoin ema hotu-hotu haree. Ministra rasik bá husu para iha parlamentu dehan ita koopera hamutuk. Be ó mak jere tiha instituisaun ida-ne'e, depois husu fali ema atu koopera. Ema husu ba atu hatán iha parlamentu, ó la bá. Ya, ida-ne'e problema. Tanba ida-ne'e mak hanesan ohin asaun haat foti ne'e, ha'u hanoin loos duni, la'ós kestaun de'it iha ita temi dehan sosa be Prado. Maibé ha'u, ita-boot sira la asesu informasaun ida ne'ebá, temi dehan Prado, mas kareta ne'e modelu ida temi dehan Fortuner. Ya, Fortuner. Iha deputadu balu mós hatete liafuan ida. Ha'u la hatene, iha foin tempu lalais ne'e mak ita bá halo fiskalizasaun karik. Tempu ne'e bá fila fali iha rai ne'ebé mak momentu ami halo diálogu ba. Ya, Leolaku. Be kareta lubuk ida momentu bá Leolaku ne'ebá ne'e ho antigu kala sa'e ba di'ak hela. Nai deputadu mai ko'alia fila fali ami be ne'e. Keta halo ita para iha Maliana ne'ebá. De'it ita ko'alia onestu ba malu. Ya, ita lalika mai agora ne'e justifika fila fali buat ida. Ezijénsia mak ida-ne'e simples de'it. Ya kan? Imi bele ka lae hapara lalika atu sosa kareta ida-ne'e? Bele ka lae? Se imi, ha'u haree iha deputadu na'in-rua, tantu prezidente rasik, kuandu ko'alia kona-ba dehan hatene kona-ba manutensaun, ita sempre husu beibeik. Manutensaun ne'e bengkel ida ne'ebé, imi hatudu to'o bengkel ne'e ba ami. Será que troka óleu ne'e tenke 300 dólar ka? Ida-ne'e ita hakarak ona dehan halo buat ida prosesu legál ida, maibé ita hatama ita-nia an iha korrupsaun laran. La'ós to, ida seluk tan ita hatete buat ida mak ne'e. Be, Pajero Sport ne'e kareta ida ne'ebé paling la di'ak ida mak ne'e ka. Pajero Sport ne'e bele husu kompañia sira balu ne'e sira hatete dehan Pajero Sport ne'e kareta ida kualidade ida ne'ebé mak standar ruma. Maibé Pajero Sport ne'e bele uza de'it ba iha tinan rua tolu de'it ne'e la di'ak ona ka. Ne'e pergunta sira ne'ebé mak ami husu ba nai deputadu sira haree. Hanesan ohin setór lubuk ida ne'ebé ami ko'alia ne'e, atu hatete mós ita haree. Nai deputadu sira haree didi'ak. Ita ninia edukasaun, ita ninia agrikultura. Ya. To'o primeiru-ministru de'it iha hanesan ne'e, depois ida ho be Mambae nian ne'e. Ha? La halo buat ida ne'e ka? Ne'e, ida-ne'e, ne'e ita sente hanesan. Signifika primeiru-ministru haree hela buat ida-ne'e agora. Ita proposta osan ba ne'e, ne'e hakarak. Ne'ebé, nai deputadu sira lalika fila fali lia, hatete dehan ami tenke ko'alia ba iha governu. Orsamentu ida-ne'e ita-boot sira mak haree tau matan hela ba. Governu kan lori mai aprezenta ita-boot sira. Agora, se ita-boot sira dehan katak ida-ne'e la konkorda, bele coret tiha. Agora, ami ida-ne'e, ami bele atu be iha, bele coret tiha. Dala, atu hatete dehan sosiedade sivíl sempre propoin. Ita-boot sira-nia orsamentu ida ne'ebé mak mai husi governu haruka ba iha sira ne'e, ne'e kan kada porsentu ne'e iha. Ita fó ezemplu de'it. Ba edukasaun ne'e, iha tinan kotuk ba la to'o tan 10% ida karik. Nah, ida-ne'e ita sujere, oinsá mak edukasaun ne'e bele hasa'e liu husi 10% ne'e. Para atu bele eleva ita ninia manorin sira, ita bele atu dehan fasilidade sira-ne'e bele suporta ba ita-nia oan sira. Tapi edukasaun ida-ne'e sai importante. Agora ida seluk, hanesan ohin ha'u ko'alia repete tan. Saúde husu osan maibé realidade ita sei falla nafatin ai-moruk sira. Dedikasaun ba ita ninia be asisténsia saúde sira-ne'e hanesan voluntariamente sira hatudu ida-ne'e. Maibé koitadu, ita ninia jerente sira ne'ebé mak lidera ba iha instituisaun refere, la tau atensaun ba buat ida-ne'e. Ita-boot sira haree, ha'u ne'e bele lee fila fali planu estratéjia 2011, 2030 nian. Ha'u lakohi atu repete. Bele haree. Iha tempu ne'ebá ne'e deklarasaun boot ida hatete katak dehan, iha tinan ida-ne'e, ita sei la importa tan hahán husi rai-li'ur. Signifika ita atu hasa'e hahán iha be rai-laran. Foos membrana iha Oekusi ninian. Foos be ema bolu dehan Sri. Ya, iha fatin hotu-hotu, Viqueque, Suai, Maliana. Iha ne'ebé? Tratór maka só iha mensiona para lauk ne'e. Basta? Agora infraestrutura báziku sira seluk hanesan ita ko'alia kona-ba bee moos. Iha planu ne'e rasik hatete iha 2030, ema hotu-hotu sei asesu ona ba bee. Maibé iha ne'e ami tau entre parênteses ka, entre aspas iha ne'e, atu hatete buat ida mak ne'e. Bee moos, bee ne'e, bee ida bee mota ne'e ka, bee ida bee posu ne'e ka, bee ida mota laran ne'e ka, ou bee moos. Ema balu ko'alia buat ida-ne'e tanba sira asesu bele hola bee Aqua sira-ne'e. Maibé ita ninia komunidade sira-ne'e, koitadu loos. Tanba ida-ne'e mak ita ezije, infraestrutura báziku sira presiza haree. Ami atu hatete tan dala ida nai deputadu sira, ho deputada sira. Buat sira-ne'e ita la ameasa, maibé atu hatete ba ita-boot sira para ita-boot sira mós iha ne'ebá bele fuan hakmatek. Indonézia akontese ona, Nepal akontese ona, ya. Mai tan iha se la sala Malázia mós komesa agora ezije daudaun, Filipina mós la'o daudaun buat sira-ne'e, Bangladesh buat sira-ne'e, Timor-Leste labele akontese buat. Ne'ebé imi-nia fuan boot ne'e, imi la moe ka, kayak se ema bá rasta imi iha uma ne'ebá, para sunu imi-nia uma sira-ne'e, moe to. Ne'ebé ita Timor ne'e, se fuan boot la, tama buat ida anarkis ne'e. Ne'ebé lalika. Povu ne'e hakmatek demais ona. Ya, povu ne'e hakmatek demais ona. Ne'ebé imi hanoin didi'ak. Ida seluk tan, para atu hatete ba ita-boot sira para atu bele. Sosiedade hotu-hotu. Sosiedade hotu-hotu atu hapara. Dala barak ita hanoin katak kareta ne'e ita bá fiskaliza, depois ita dehan bá hasoru ho ita-nia militante, eleitór sira iha tempu ne'ebá. Mas ita lalika jeneraliza dehan povu. Loos to? Be povu ne'e ó bá vizita ida ó-nia kór ida de'it ne'e, ó temi povu, ah. Se ó bá, ha'u fó ne'e, ita ko'alia onestu, klaru ba malu para atu bele sosiedade iha área rurál remota sira hatene. Sira bá iha ne'ebá, se KHUNTO mak bá, nia vizita KHUNTO. Ne'e ita ko'alia klaru. Se Fretilin mak bá vizita Fretilin, CNRT mak bá vizita CNRT, PD bá vizita PD ninian, ne'ebé tan. PLP bá kan vizita PLP. Agora, ita fila mai ita dehan ne'e povu, ah. Povu ho ita kór ida de'it, ne'e dala ida tan. Hanesan fila lai, deputadu deklara dehan bá vizita be militante sira ne'ebá. Favór ida, iha munisípiu sira ne'e ita kahur malu. Ne'e kór hotu-hotu ninian iha ne'ebá. Ne'ebé ita bá vizita ne'e povu. Para ida-ne'e lori sira-nia aspirasaun ne'e mai hako'ak ne'e. Labele hatete fila fali ba ita bá hasoru ita-nia eleitór sira. Sira vota ba imi. Maibé iha munisípiu sira-ne'e, ne'e partidu hotu-hotu nia ema iha ne'ebá. Favór ida atu labele taka dalan fila fali halo diskriminasaun ne'e. Bá vizita karik vizita atu hatene dehan. Se bá Viqueque karik hatete dehan ne'e, CNRT nia ema, ka Fretilin nia ema, PD nia ema, KHUNTO nia ema, PLP nia ema, ne'e povu Timor-Leste. Inklui bá Baucau, bá Suai, bá Maliana, i bá fatin-fatin sira-ne'e, tenke temi ida-ne'e. La'ós dehan be bá fiskaliza ida-ne'e, ya, ita bá de'it loron ida, depois ita-nia be husu per diem ne'e, bá iha loron haat nia laran. Ne'e koitadu, ya. Favór ida dala ida tan ba ami mak ne'e, setór hotu-hotu ami tau importánsia. Maibé nai deputadu sira, imi maka hanesan kria lei, imi mak matenek atu verifika buat sira-ne'e, favór ida Orsamentu Jerál do Estadu tanba agora daudaun ne'e 1.8, se la sala sei iha ajusta tan iha orsamentu ne'e kontinua, ha'u hanoin ida-ne'e sei to'o iha 3 bilhões. Ne'ebé kuidadu didi'ak, se ita hatama nafatin ida-ne'e, nai deputadu sira tetu didi'ak ba situasaun refere. Obrigadu barak. Xefe bankada Fretilin dehan, ida bankada Fretilin hatama sira-nia proposta orsamentu ba sosa kareta iha tinan 2025 ne'e, dehan públiku no mós estudante ho sosiedade sivíl durante ne'e nonook de'it. Agora mak foin ke liga fali ba iha akontesimentu iha Indonézia mak foin ita-boot sira dehan toda ka kritika ba iha kareta. Bem, ha'u hanoin atu hatete ba ita-boot sira hotu, sosiedade hotu-hotu, la'ós sosiedade sivíl, sosiedade hotu-hotu apa-apa. Ita ko'alia kareta ne'e beibeik ona. Ha'u hanoin kampaña ida-ne'e, ha'u lembra fila fali para maluk sira-ne'e bele lembra, bele loke fila fali YouTube, ya. Saudozu ida-nia foto tau boot hela iha ne'e. Ya, liafuan ida nia hatete dehan, se osan la iha ona ne'e, atu foki tiha nia fuuk ne'e mak hodi bá hola be kareta sira-ne'e, ya. Lembra buat ida-ne'e. Ne'e ko'alia iha tempu ida ne'ebé. Ne'ebé atu la, ami dehan tan dala ida, lalika dehan orsida mai hatete fila fali ba ami sosiedade sivíl ne'e, ami kritik. Se Fretilin kaer ukun dehan ami la kritik, de tanba CNRT kaer ukun ami kritik. Não, ami hatete tan dala ida. Kualkér sé de'it. Atu mai fali husi partidu sira seluk, partidu foun fali ka partidu ida ne'ebé fali, kuandu ó la'o la loos, sosiedade sivíl ninia mak ninia papél ida maka social audit ka ou auditór sosiál ne'e, nia tenke ko'alia duni ba imi. Ya. Ita-boot sira dala ruma hanoin katak dehan ami ko'alia buat ida-ne'e tanba refere ba Indonézia. Ami lakohi atu kompara, referénsia Indonézia ne'e la presiza nia akontese ida-ne'e. Se atu hatete dehan manifestasaun ida-ne'e antes de Indonézia nian, maluk sira tuur ne'ebá hatene, ke parese sira la asiste. Be reformasi ne'e foin mak akontese ida agora ne'e ka? Reformasi ne'e se sira tuir karik 98 ne'e loos reformasi akontese, ba Soeharto ninia monu ne'e. Agora mak sira atu ko'alia fila fali ba situasaun ida-ne'e, la presiza atu kompara ida Indonézia nia akontesimentu ida ne'ebá. Ya, ne'ebé tenke kuidadu didi'ak buat ida-ne'e. Maluk sira, ita iha ne'e, maturidade ne'e aas tebes. Ne'ebé ita respeitu malu ne'e aas tebes. Ita duni lakohi atu akontese hanesan Indonézia nian akontese, Nepal nian akontese ne'e, Timor nian ne'e, ami fó hanoin ba malu ne'e labele akontese. Rai ida osan la iha tan, ita ko'alia onestu ba malu, para sosiedade hotu-hotu bele hatene. Rai ida osan la iha tan, sunu tiha, atu buka osan ne'ebé mak atu bá be hadi'a fila fali. Ita ko'alia onestu de'it. Ya, sá atu kareta sira balu dehan kareta la iha ne'e, mak foin-sa'e kareta ida foin mak hola iha dealer ida, mak suru tan. Hanesan agora Nepal ne'e akontese baku kareta sira be. Honda Jazz sira, kasian, sira atu sa'e kareta ne'ebé. Sira prontu atu sa'e kareta mikrolet ida be, sena malu ida be, malu sá mereka. Sira la prontu ida. Ne'ebé dala ida tan lalika atu mai kompara fali dehan, be agora manifestasaun ka, ou atu halo asaun ida-ne'e tuir fali Indonézia. Indonézia la hanorin to'o buat ida-ne'e. Ne'e ka, ida-ne'e mai husi matenek, matenek rasik ne'ebé mak hakarak atu halo buat ida-ne'e. Ne'ebé dala ida tan ba, ya, na'i deputadu sira, lalika interpreta buat oioin. Ami só fó hanoin ba imi tanba saida. Se imi deklara imi-nia an para imi-nia kredibilitas ne'e nafatin aas, hanesan reprezenta povu, simples de'it. Apaga tiha, imi lalika dehan, ala prontu, ami lakohi sa'e kareta. Ne'e mak ha'u apela tan dala ida. La'ós de'it, ya, Parlamentu ne'e la'ós de'it dehan katak dehan pró governu nian ne'e, maibé inklui mós oposisi sira. Favór ida, oposisi sira. Ya. Ne'ebé ami hein hela, ami hein hela la hatene tanba PD, ita ko'alia onestu, PD tanba koligasaun ho CNRT ba iha governu ida-ne'e. Dala ruma KHUNTO tanba bele hetan buat rohan ruma hodi iha governu ida-ne'e karik, ita fiar katak PLP ho Fretilin. Imi bele deklara buat ruma. Hatete ba iha sosiedade ba, katak imi firme. Ami sei lakohi ida-ne'e. Ne'ebé, dala ida tan ba na'i deputadu sira iha Fretilin nian, iha tempu ne'ebá, la'ós dehan ami kritik ida-ne'e, ami la kritik lai. Ou balu dehan katak iha tempu Fretilin nia proposta ami la kritik lai. Iha tempu ne'ebá ita-boot sira haree to. Sunu hela be, lilin hela ba, sé nia foto mak hela ba ne'e, haree hela to. Ne'ebé ita lalika temi. Ya, tanba ida-ne'e, dala ida tan, asaun ida-ne'e, la iha referénsia to'o Indonézia ka Nepal nian. Ne'e Timor nian rasik. Ya, Timor halo ninia asaun rasik. Ne'ebé mak hatudu katak hatuur demokrasia ne'e iha ninia fatin. Hatuur demokrasia iha ninia fatin. Obrigadu. Parlamentu Nasionál iha funsaun tolu, ida mak halo desizaun, ida mak halo lei, no ida mak halo be fiskalizasaun. Inklui sosiedade sivíl no observasaun durante ne'e, iha be funsaun tolu ne'e, ida ne'ebé maka sira tau prioridade loos, ida fiskalizasaun, halo lei, no desizaun. Obrigadu. Atu reforsa tan buat balu ohin diretór hatete ona. Se deputadu ida kestiona kona-ba orsamentu, deputadu ne'e rasik la komprende nia knaar. Ne'e mak ida artigu 92 ohin ita-boot husu ne'e. Halo lei, fiskalizasaun, no halo desizaun polítika. Orsamentu Jerál Estadu, ne'e nu'udar asaun polítika ida ne'ebé Parlamentu tenke halo. Baze ba fiskalizasaun, baze ba lei orsamentu sira. Agora ne'e ó-nia responsabilidade, ó dun ba sosiedade sivíl, ida-ne'e mak hatudu ita-nia responsabilidade no morál polítika la iha ne'e. Ó-nia responsabilidade, povu selu tiha ó, ó la halo ó-nia knaar di'ak, ó sisi fali sosiedade sivíl. Ne'e polítika saida mak ne'e? Ne'e polítika, perguntas estupidez ida. Ne'e la devia husu ba sosiedade sivíl. Seluk atu hatete ba bankada Fretilin ka, ou deputadu ne'ebé ko'alia ne'e, deputadu ne'e foin mai Timor karik. Durante asaun sosiedade sivíl, deklarasaun sira ne'e, deputadu hela iha planeta ida ne'ebé? Nia bá hela aldeia La Vila mak foin mai ka oinsá? Ka bá hela Ukránia, ka bá hela Rúsia ne'ebá ne'e, ka Israel, Palestina, tiru malu ne'ebá foin mai Timor. Desde ke sira sosa kareta 2009 ne'e, to'o agora ita ko'alia. Karik deputadu ne'e dala ruma nia fuan, nia matan ne'e problema uitoan. Ne'e atu hatete ba bankada ka deputadu indivíduu ne'ebé ne'e, agora ida nia bá loke fali dijitál, jejak dijitál ne'e. Média sira, ita-boot nia bele loke fali Cristina ninia notísia sira, Independente, TVTL, GMN, jornál online sira ne'e, nia bele tama. Sira kan simu pulsa to, bele tama Google haree, sira simu 300 tal dólar ba pulsa ne'e, atu halo saida? Ne'ebé, perguntas ne'ebé mak ita husu fali ba sira-nia kontabilidade ne'ebé. Sira reprezenta duni povu. Seluk ko'alia kona-ba knaar. Sira la halo knaar ne'e ho loloos ne'e mak ema demo fatin-fatin to'o ohin ita bolu malu média sira tenke mai. Se sira halo loloos, sosiedade sivíl, ema eleva sira, defisiente sira, estudante sira, la lakon tempu, soe tempu, atu fó presaun ba sira-nia halo kanteen ne'e. Se sira halo sira-nia knaar ne'e tuir artigu 92. Tanba sira-nia ignoránsia, sira impotente, tanba ne'e mak ita tenke lakon tempu atu kontra de'it sira-nia halo individualista iha Estadu Direitu Demokrátiku ne'e. Ne'ebé, sira la halo sira-nia knaar ne'e ho loloos. Se sira ko'alia kona-ba knaar fiskalizasaun, se sira halo duni knaar fiskalizasaun ho loloos, kiak multidimensionál ne'e bele tun. Tun liuhusi ne'ebé, liuhusi Orsamentu Jerál Estadu ne'ebé mak governu aprezenta, bele rezolve ona. Tanba sira la konsege halo sira-nia fiskalizasaun ho di'ak no loloos ne'e, tanba kiak ne'e kontinua. Ai-moruk ospitál la iha, kontinua. Mas deputadu sira 8000 tama sira-nia konta ne'e, atu moras Inusbene, sira bá Singapura. Ne'ebé, ita dehan saida? Povu seluk kalan tiha, sira ne'e atu fó istória ida, deputadu sira ne'e hanesan Manolin. Istória Manolin ho Karau Timor. Haree kuandu Karau Timor ne'e ema duni natar, ema uza karau. To'os-na'in sira uza karau duni natar. Mas to'o haree nia isin, Manolin bá Diu ne'e mak mai han haree, buka haree nia fulin bá han. Manolin nunka halo servisu. To'os-na'in atrapalla. Karau husik bá foho. Depois haree hotu, karau ida servisu todan han saida, han haree kain tasak. Ne'e mak hanesan deputadu sira ne'e. Ne'e deputadu sira ne'e husi A to'o Z ne'e, ne'e Manolin hotu. Ne'e deputadu Manolin. Até terus sira. Ya. Ha'u hanoin, ha'u atu reforsa ba pergunta ida Cristina ne'e ida primeiru ne'e. Kona-ba asuntu saúde nian. Ha'u hanoin, ohin temi deputadu, maibé horisehik ne'e ha'u lee jornál ne'e, deputadu ke hatete ne'e, deputadu David Dias Ximenes, deputadu Mandati, ha'u hanoin, deputadu rona karik, husi asosiasaun HAK ne'e. Asosiasaun HAK kona-ba asuntu saúde nian, ko'alia beibeik, liu jornál, RTTL, média online sira ko'alia beibeik. Liuliu kona-ba ida ai-moruk, falta ai-moruk, ka stock out. Ne'e akontese tinan liubá, to'o agora nafatin akontese. Ne'ebé, foin loron tolu haat liubá mós, jornalista mai halo entrevista kona-ba asuntu falta ai-moruk, ikus ne'e iha Baucau ho Ermera. Tanba ne'e maka, wainhira Exelénsia Mandati husu fali dehan, tanbasá maka sosiedade sivíl la halo krítika ba governu, ba Ministériu Saúde. Entaun, ha'u hanoin ohin hanesan Inu hatete ne'e, presiza, ha'u la hatene, deputadu sira tuir notísia ne'e para hatene povu nia lian ka, ou sira halo servisu seluk ida. Agora, fiskalizasaun ne'e ita-boot sira-nia servisu. Loloos ne'e ami maka atu ezije, durante ne'e ami preokupa ho asuntu saúde nian, ami hatete beibeik, maibé deputadu sira la bolu ministra ba iha Parlamentu Nasionál atu hetan esplikasaun. La'ós ne'e, la'ós asuntu ne'e de'it, inklui eviksaun mós akontese iha Dili laran, iha, akontese iha deputadu sira-nia matan laran, maibé deputadu sira la bolu Sekretáriu Estadu ba hatán iha Parlamentu, i inklui Ministra Saúde. Ha'u atu hatete dehan iha Ministériu Saúde ne'e, ema boot na'in-tolu. Ministra ida, vise-ministru na'in-rua. Ne'ebé, sira-nia servisu ne'e, durante ne'e se problema ai-moruk sai nafatin problema. Ne'e atu dehan, sira na'in-tolu ne'e falla hotu. I loloos ne'e, deputadu sira bolu duni ministra, atu hetan esplikasaun klaru, tanba ida-ne'e sira-nia knaar, fiskalizasaun maka ida-ne'e duni. Ha'u hanoin hanesan ne'e. Obrigadu. Di'ak, karik mak sira sosa karreta, sosa karreta ne'e, asaun sira sosiedade sivíl fó tiha sosa. Di'ak, dala barak ema hanoin katak dehan ita presiza mai ona ho espresaun ida radikál. La'ós to? Espresaun radikál ne'e atu hatete tan dala ida ba nai deputadu sira, ho deputada sira. Atitude ida Timor ninian ne'e, karakter ida Timor ninian ne'e. Ne'e dala ruma ema barak, slogan ida uluk dehan Lafaek toba ka Leão toba lalika fanu ne'e. Nah, ne'e kuidadu didi'ak ho buat ida. Ne'e ka? Kuidadu buat ida ne'e tanba saida? Tanba ita ne'e, ita hateke ba malu ne'e, hanesan kompara Indonézia ho Nepal ne'e, nasaun ida rai ida ne'ebé mak boot, populasaun barak. Agora ita ne'e ita hateke malu petisaun umana ne'e akontese. Se agora pergunta ida husu ne'e dala ruma ema hotu-hotu hein. Será que asaun ida ne'ebé mak ita atu halo ne'e mak hanesan modelu ida Indonézia ho Nepal ne'e halo ne'e? Bele mós akontese buat ida ne'e. Ya. Ida seluk ha'u hatete deklarasaun beibeik ona. Ya, dala ida tan, povu, imi tenke matan-moris nia na'in. Dala ida tan, lalika kontribui ba, depois imi ninia dedikasaun ne'e ema la dignifika. Liuhusi saida? Atu hatete dala ida. Tinan oin ne'e kan 2026 ona. Depois 2027 ita tama ona la'ós kampaña tan, atu ba eleisaun prezidente ninian. Depois 2028, klaru, ba parlamentu. Signifika ita atu dehan saida? Povu lalika vota ona. Ya, imi vota ba saida? Prontu, ne'e ita mai ona ho counter ida ne'ebé mak sosiedade sivíl atu halo edukasaun sívika ida ne'ebé mak kle'an. Liuliu ba ita-nia povu ne'e. Imi vota ba saida? Vota para ema lori imi ninia votu sira-ne'e imi ema kose ba rai. Di'ak liu ida-ne'e. Ita mai ho buat ida ne'ebé maka, hanesan ema dehan karik dehan, maturidade ida ne'ebé maka edukativu. Ita lalika mai ona ho buat ida modelu anarkizmu. Hanesan ohin ha'u temi. Buat ida-ne'e fasil. Atu sunu, atu estraga ne'e fasil halimar. La'ós to? Paling kala ema dehan kaer, ema kaer. Ita Timor hatene malu. Ne'ebé dala ruma ita atu hatete dehan tantu maluk sira seguransa, maluk sira ne'ebé maka karga defeza ninian. Ha'u hanoin, ami sira ne'ebé mak tuur ne'e kan ita família de'it. Ita hatene malu. Agora defende ida-ne'e la'ós defende interese da sosiedade sivíl ninian. Interese ida ne'ebé mak komún. Bem-estar povu ninian. Haree de'it kuidadu didi'ak. Maluk sira ne'ebé maka hetan afetadu husi evisaun. Ne'e triste hela mak ne'e. Kuidadu didi'ak ida-ne'e. Maluk sira ne'ebé mak vendedór, imi duni tun duni sa'e. Ne'e mós kuidadu didi'ak ho buat sira-ne'e. Ne'e ita seidauk ko'alia tan ho sira seluk, sira seluk tan. Ne'ebé mak durante ne'e ita hanesan abandona. Ya, ita abandona sira. La trata ho dignu. Ne'ebé dala ruma ita tuur iha uma ida be temi ita Casa Magna. Ya, uma be, uma fukun ida parlamentu ne'e, ita temi ida reprezenta povu, maibé dala barak ita viola. Povu nia direitu ne'e barak halimar. Povu la ezije buat barak ida mai deputadu sira. Ya, se imi bele halo tuir buat ida-ne'e ka lae. Imi hakarak imi-nia votu ne'e nafatin nakonu, halo tuir dala ida de'it ba povu nia hakarak. Imi la sa'e, ha'u, liafuan ikus mak ne'e. Imi la sa'e kareta be Prado ka, ou Fortuner, imi la mate ida to. Be durante ne'e imi mate ka. Imi la mate ida. Imi koko took halo buat ida aprosimasaun simples de'it. Imi bá halo be, saida? Imi bá halo fiskalizasaun ne'e. Imi bá to'o Anguna. Ou lae imi sa'e keris ida be, bá Fatumea ninian ida be, dalan la di'ak, imi sa'e took ne'e. Povu ne'ebé louva imi tebetebes. Ou lae imi bá toba ho hadak ida be, povu sira halo ne'e. Hadak ne'e nahe biti toba ne'ebá. Ema louva imi tebetebes. Mas bá imi ho kets ida, Levi's ida di'ak, imi toba hotel ne'e. Koitadu, ne'e mak imi mak fiskaliza. Lalika ida-ne'e. Ne'e ka? Ne'e ita ko'alia dala ida tan, hanesan ohin ita-boot sira husu ne'e. Se sira sosa duni. Ita haree buat ida-ne'e ba oin ne'e atu akontese oinsá. La'ós to? Ema kaer kan la'ós ita ne'e trai ba rai ida-ne'e. Paling kala atu kondena dehan krime ruma tanba dehan sunu ou estraga. Ne'e de'it. Ne'e ita ko'alia antisipa hotu ona buat risku ne'e hanesan ne'e. Ne'e ka? Ne'ebé dehan dala ida tan. Be ema sira uluk ne'ebé mak ita haree be sobu hela be nasaun ne'e, prezidente sei fó hela be ne'e ba sira ne'e, indultu ba sira di'ak ka ne'e. Be agora ita halo be interese povu ninian ne'e oinsá? Be ami sira-ne'e traidór ka? Ou ami sira-ne'e nega Estadu ida-ne'e ka? Ami hadomi rai ida-ne'e, ne'e ami ko'alia ne'e. Ne'ebé lalika mai ita halo komparasaun di'ak liu, ita-boot sira nota, to'o ami sosiedade hotu, deputadu na'in hira, na'in rua ne'e, ne'e komesa ko'alia ona hanesan liafuan ne'e kalma la halimar. Mas antes ne'e, ne'e sadik la halimar. Ami husu buat ida-ne'e. Ó sadik ne'e, ó sadik sala. Ya kan? Ne'e ó sadik ida sadik sala ninian. Ita timoroan ne'e lalika atu sadik malu ho buat ne'e. Sadik ho japonés, bapa sira uluk tempu be. Ne'ebé. Mas sadik entre ita rai-laran ne'e lalika sadik malu. Ya kan? Segunda manifestasaun ona, pozisaun be sosiedade sivíl partisipa ka lae manifestasaun? Ha'u hanoin atu dehan tan dala ida, depois ha'u fó ba maun Inu ne'e. Maibé atu hatete tan dala ida. Buat ida-ne'e tanba interese komún. Ne'e kamada sosiál hotu-hotu. Klaru katak sosiedade sivíl mós ida-ne'e sei tun ona. Ohin atu aprofunda de'it, akresenta tan buat ruma iha relasaun ho maun Zano, diretór haat nian. Buat ida di'ak liu hanesan reprezentante povu ne'e, ó sa'e kareta ne'e, ho povu ne'e mak ó sente dehan, etuk Anguna ne'e doko ita hanesan ne'e. Ó sa'e Prado hanesan ó sente kareta be isin moras. Iha AC, iha malirin, iha lakaku. Ó bele sa'e took ho povu Hatubuiliku, sa'e ho modo-metan sira, rakollu sira, ho karombon, ó sente took. iha estrada ne'ebé la di'ak, iha vida ameasadu, hodi hetan dolar ida. Ida-ne'e mak dehan reprezentante públiku. La'ós mai hamosu fali klase. Ita-nia luta ne'e ba hamosu, ba klase, kontra klase. Tanba ne'e mak ita-nia hinu nasionál ne'e anti-esplorasaun, anti-kolonialista. Halo hanesan mak ukun-na'in ida, hanesan parlamentu, halo limpa, halo esplorasaun povu. Iha formasaun, iha libertasaun povu. Entaun sira ko'alia povu ne'e falsu. Ne'e falsu. I dala ida tan, modalidade sira ita halo ne'e la'ós tanba copy paste husi Indonézia, Nepal ka, sé, sé. Ne'ebé durante ita demo ne'e, atu dehan de'it, atu foti palavra filózofu Avó Xavier nian. Iha jenerál ida halo investigasaun ba Avó Xavier, jenerál lansa pergunta hanesan ne'e: Timor bele ukun rasik an? Se halo buat hotu la hatene. Nia fó resposta simples ba jenerál ne'e dehan: Señór jenerál, ita-boot haree ikan iha tasi? Sin. Ikan tolun, wainhira fera, inan la hanorin kona-ba nani. Nia atu hatudu saida? Manifestasaun, ideia sira ne'ebé mak iha. Ne'e la'ós tanba ema ida mak eduka ita. Situasaun ida-ne'e mak obriga ita, no eduka ita sai nune'e. Ami hatene katak, ami lakon ona ami-nia tempu tomak ba hahalok acar ne'e. Se ami buka di'ak penjilat, ne'e sé mak beik-beik atu mai terus beibeik ne'e. Imi bele prova ho kolega sira-ne'e. Saláriu la di'ak, mas konsisténsia ba verdade ne'e mak kontinua eziste. Ami la'ós ba pelarian, buka popularidade. Iha konsisténsia ba verdade, ba prinsípiu direitus umanus, ne'e ami kontinua konsisténsia ne'e. Atu buka di'ak, be ami la matenek ka. Ami hanesan ema seluk, ami buka partidu sira para ami hetan pozisaun. Bele sai asesór, bele sai mós deputadu, bele sai mós ministru, sekretáriu Estadu. Tanba sá mak labele? Bele hela, mas la'ós tanba ida-ne'e. Ita sei bá, mas bá ho kondisaun ida. La'ós tanba ita uza povu nia vulnerabilidade, ita halo esplorasaun, aktu oskurantizmu ne'e. Depois, ita bá dehan ita reprezenta povu. Ne'e ita la'ós bosok povu, ita bosok matebian no rai-lulik sira. Se ita hotu-hotu hamriik iha rai Timor nia leten, ita liu husi matebian nia hun, ita liu husi kablaki nia hun, ita liu husi rambilan nia hun. Foho ne'e sei hatete. Tanba foho sira-ne'e mak subar ita iha tempu kura. Ita husik matak malirin ba uma lisan, ba bee-matan ba fatuk lulik. Kuidadu. Kuidadu. Vítima sira ne'ebé mak hetan violasaun seksuál to'o ohin loron moris vulneravel. Susar ati. Veteranu sira ne'ebé luta 24 anos, ohin loron sira moris susar. Balu mak moris iha, depois balu piór liu. Joven rezisténsia sira ne'ebé dehan lakon ó-nia títulu duké lakon ó-nia pátria, ohin loron sira iha kotuk liu. Problema injustisa barak. Ne'ebé lalika mai dehan fali, dezafia fali. Mai dezafia fali. Saida mak ita atu halo? Dala ida tan, ita-nia membru ONG iha territóriu nasionál, ne'ebé mak rejista tiha ona 288 NGO ho rede 13. No ohin loron-loron, organizasaun kontinua rejistu besik ona 500. Bele sura forsa ida-ne'e ho deputadu sira, wainhira ami halo edukasaun sívika iha kraik, ita sei rame iha kraik. Ita sei rame iha kraik. Imi atu sabotaje ami husi fundu sosiedade sivíl, imi la fó ami mós, ami mak nune'e hela. Ami mak nune'e hela. Imi atu warning, imi atu blacklist ami, imi la blacklist ami ninia fuan. Imi la blacklist verdade. Imi la blacklist justisa. Imi bele hakoi ami-nia isin, mas imi labele hakoi espíritu lia-loos. Lia-loos sempre tarde, maibé dura. Ne'ebé dala ida tan ba deputadu sira, ha'u hatene maun, mana sira ne'ebá, balu ami-nia tiu, balu ami-nia avó, balu ami-nia kompañeirus, kamarada, kompatriota. Favór ida. Ha'u hatene ita-boot. Balu ha'u la hatene, mas balu ha'u hatene. Iha fileira rezisténsia barak ha'u hatene, barak mós ha'u la hatene. Keta sukit. Ne'ebé dala ida tan, ita maturidade polítika, ita harume rai ida-ne'e. Se ita estraga rai ida-ne'e, ita husik ba ami mós be, sé mak atu sibuk. Ami preenxe formuláriu ba Nova Zelándia, 8000 ne'e, sé mak lakohi ba. Ami mós bele ba ona ne'e. Nova Zelándia, Koreia, ami bele halo ida-ne'e. Mas ami-nia domin ba rai ida-ne'e liu ami-nia vida. Ami luta fuuk la mutin to'o ohin loron fuuk mutin. Ba rai, ba rai ida. Mak ohin ne'e fuuk mutin ona. Ha'u tama NGO ne'e fuuk seidauk mutin. Agora ha'u vota. Tanba de'it ita-boot sira-nia hahalok. Ita la sura. Mas ami la sura ida-ne'e mak fó penghargaan ba ami, Prezidente Repúblika fó saida, fó sertifikasaun ba ema sira-ne'e. I ha'u mós preokupa uitoan, Prezidente dehan lori Sekretáriu Estadu Germano ba Ministériu Públiku, ikus ne'e rekoñese tiha Germano nia servisu fó tiha be kondekorasaun. Ne'ebé ita lori malu loos. Laiha buat ida, ami mós la luta atu imi fó kondekorasaun ba. Importante mak povu nia bem-estar, ita hotu ne'e. Para povu nia moris di'ak, para povu ne'e bele vota imi. Estrada di'ak para imi kareta ne'e bele halai tama to'o iha rai toba. Hadi'a uluk estrada. Joven barak agora imi bele halo took sondajen ne'e, joven barak ne'ebé mak iha Timor ne'e, espetativa atu moris Timor ne'e uitoan liu. Sira, ami agora kursu de'it ba Koreia, agora Nova Zelándia, iha kursu iha inglés sira-ne'e agora sira bá kursu ona. Ne'ebé ita-nia situasaun ne'e, ita ko'alia kona-ba teoria John Galton nian, ita agora dame negativa. Dame negativa. Ita di'ak mós la'ós di'ak liu. Tanba ne'ebé, ami husu dala ida tan, ho respeitu tomak ba nai deputadu sira, liu ba doutora deputadu na'in hira, liuliu feto sira. Deputadu feto sira. Balu halo TikTok, uluk iha ne'ebá halo TikTok, sira. Ya, ema hirus malu, artista sira Indonézia, foin lalais dansa ne'e, ema bá baku sira-nia uma, ema bá lelan sira-nia uma. Iha Nepal, ema kolu molik ministru sira, ema duni tama mota laran. Ita la kuida ne'e, hanesan diretór Azar mak dehan. Ita kultura ida, ita uma lisan ida, ita maun-alin. Be, ita rona malu ba. Ita rona malu ba rai ne'e di'ak. La'ós ba haat ida-ne'e di'ak, ka ba Azar, ka ba ami ida rua. Ami mak nune'e ona. Mas pelumenus povu doben ida imi debate orsamentu imi temi ne'e, osan ne'e suli ba sira. Ha'u-nia ida-ne'e, ikusliu obrigadu barak ba ita-boot sira, ha'u entrega fali ba diretór no portavós atu ko'alia buat ruma. Tanba kan nia kesar lori Exelénsia Prezidente da Repúblika haree eviksaun sira, despeju administrativu sira la tuir lei, kan halo sai statement ne'e bolu sekretáriu Estadu ne'e buat taman. To'o ikusliu kesar, haruka nia ekipa legál, lori ba kesar iha Ministériu Públiku. Ba vizita Sua Santidade Amu Papa, fó vitória ne'e ba ema Timor. La'ós ba sira. La'ós ba sira. Se momentu ne'e ema povu joven hamriik ulun moris, forsa la tahan ida. Tasi tolu ne'e ne'e, forsa polísia tun tun la tahan ida. Ne'e kontribuisaun pasífiku ne'e povu nian, joven nian mak hatudu maturidade. Terus agradese ba joven. Sira ne'e digaji oleh rakyat, terus anda menghargai dia. Menghargai rakyat. Fó votus apresiasaun ne'e ba povu. La'ós ba sira ne'ebé mak povu selu ne'e. Povu selu ó para halo servisu. Só haat nia laran, atu hatete tan ne'e palavra ida ne'ebé mak ha'u hakarak atu taka, atu dehan buat ida. Ho haraik an, ho haraik an. Hanesan oan, hanesan timoroan, dala ida tan, ha'u primeiru ha'u atu hatete. Avó ka aman, avó nana, dala ida tan. Ita-boot hanesan primeiru-ministru. Ami hadomi, ami hadomi, imi aman sira ne'ebé mak funda ba rai ida-ne'e. Ami hatene. Dala ida tan, bele ko'alia ba Señora Fernanda Lay, ho CNRT lubuk boot ida ne'ebá, bele kansela ka lae. Favór ida. Ida seluk. Ami husu ba avó Mari, ho prezidente Fretilin, avó Lú-Olo. Bele ka lae, ko'alia ba nai deputadu ho deputada sira ne'ebá. Bele kansela ida-ne'e ka lae. Ne'e ami husu ho haraik an. Oan, hanesan oan. Tuir fila fali, ami husu ba avó Taur ka aman. Ko'alia ba ami-nia biin, ami-nia maun sira, na'in hira de'it, PLPN nian. Bele ka lae, imi kansela ida-ne'e. Tuir fali, señór Nai Mori, ya, bele ko'alia hela ba ita-boot ninia na'in hira iha ne'ebá, ya, atu bele kansela ida-ne'e ka lae. Ita timoroan, ami hadomi rai ida-ne'e, imi mós hadomi rai ida-ne'e. Kareta ne'e la vale ba sira. Favór ida, hapara ne'e. Prezidente RDTL, ita-boot ninia dignidade la'ós